gerdd yma 11/12/82 yn y gyfrol yma, dan anaesthetig, a gyhoeddwyd yn 1987. A maen nhw'n cynnwys rhai o'n ngerddi cynhara fi. A cefndir y gerdd, fel mae'r dyddiad yn awgrymu, y diwrnod y lladdwyd Llywelyn ein Lliw Olaf yn y flwyddyn 1282. Ac yn y flwyddyn 1982, 700 mlynedd yn union ar ôl y diwrnod hwnnw, fe gynhaliwyd cyfarfod mawr yng Nghilmeri ger Llanfer y Muallt, lle lladdwyd Llywelyn ar lan yr afon Urfon. A dyna oedd ysgogiad y gerdd, es i efo criw o ffrindiau i'r cyfarfod hwnnw. A dwi'n cofio'r diwrnod fel tasa fo ddoe. Oedd hi'n diwrnod oer, glub, llwm, diflas. Ond nifer fawr o bobl wedi dod at y garreg sydd yng Nghilmeri yn cyffau Llywelyn ein Lliw Olaf. Ac o'na lot fawr o areithio, pobl yn siarad, pobl yn sôn am hanes Llywelyn, am hanes yr iaith Gymraeg, am hanes y Cymru. A'r rhan fwyaf ohono fo yn eitha digalon a thrist, bod ni ar yn ffordd allan, bod yr iaith yn darfod, bod yna rhyw dristwch mawr yn dilyn lladd Llywelyn yn 1282, ac yn dilyn hynny wrth gwrs codi cestyll Edward ar hyd Gogledd Cymru, a chyhoeddi mai mab Edward oedd gwir dywysog Cymru yn hytrach na Llywelyn ei hun. Ac o'n i yn y dyrfa'n gwrando ar yr areithiau hir eitha diflas yma, ar y diwrnod diflas yma, tywyll, llwm. Ac yn sydyn, o ganol y dyrfa, dyma yna fabi bach yn crio. A holl bwynt y gerdd, mae'r gerdd yn eitha ailadroddus. Mae'n ailadrodd y syniad o 7 canrif dro ar ôl tro, yr amser hir yma ers i Llywelyn ein tywysog ola gael ei ladd. Ond wedyn yn y pennill ola un, yn yr chweched bennill, mae'r babi yn blwyddio. Ac i mi, be oedd yn bwysig am y diwrnod hwnnw, oedd nid y 7 canrif a'r sôn am dristwch, am marwolaeth a darfod yr iaith, ond y babi bach yn blwyddio. Ac i mi, oedd y babi bach hwnnw yn cynnig dyfodol a gobaith allan o'r tywyllwch, llwm, glub, llaeth yna o'n i yno fo ar y diwrnod hwnnw. Mae dylanwad cerdd Gerallt Lleidywen, Wilit, Wilit, Llywelyn, Wilit waed, pe gwelit hyn, yn drwm ar y gerdd yma, ac o'n i ar y pryd yn astudio gwaith Gerallt, ac oedd o'n un o'n fy hoff feir fi. Felly mae dylanwad y gerdd honno am Gilmeri yn drwm ar y gerdd yma hefyd. Ond mae yna rhywbeth byn bach o wahanol, dwi'n meddwl, yn yngherdd i, oherwydd yr elfen o obaith ar ddiwedd y gerdd am fod y babi bach yma yn cynnig canrif newydd i'r iaith ac i bobl Cymru. A dyna i mi ydy byrdwn y gerdd, ydy'r gobaith hwnnw.